Бисмиллах. Карзахий хьесапаш 15-гӀа. Жоп доцу хаттараш ма делахь, юьхь йоцчу къамелех ларлолахь, яхь йоцуш хьесап ма делахь, сий дойуш латта ма хьешалахь, дин доцу доттагӀа ма лацалахь, эхь доцу захало ма делахь, дуьсун долу дуьне ма лехалахь, ахь делла дош а ма дисделахь. Хьайн эс ахь Ӏилманах дузалахь, цунна хьо тӀаьхьа а вазалахь. Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатехь вахалахь, хьо нахала лакхара ма хеталахь. Хьайн нийят Делаца хотталахь, хьо хесто лаарах кхералахь, шайтӀанна гуранаш цецдалахь, шалхонех гуттара а ларлолахь. Ламазехь хушуъ а ларделахь, Къуръанца хьайн марзо яхкалахь, хьарамчу бӀаьргаш а къовлалахь, дегӀанна дезарех кхералахь. Хьайн диканаш къайленехь кхабалахь, неханаш даржош а хилалахь, хьайн вешин гӀалат а хьулделахь, уьш дуьйцуш жижигаш ма даалахь. Хьан дена бӀаьрдуьхьал ма хьежалахь, хьайн нанна халахетар ма делахь, хьайн вешин тешам ма байалахь, хьайн йишин марзо а ларъелахь, хьан гӀиллакх адамашна лолахь, оьздангалла хьайн сица чӀагӀъелахь, собарехь хьайн амал нисъелахь, даймехкан маршо а ларъелахь, Ӏесачу накъостех херлолахь, дуьнене Ӏеха а ма вайталахь, хьайн дог ахь маттаца хотталахь, асхьабаш масалла а лацалахь, хьайн валар цкъа а диц ма делахь, цо сов хьо воккхур ву Ӏамалехь, наханна цатемаш ма белахь, хьо цаьрца лераме хилалахь. Ахь динарг юхадоьрзур ду хьуна, хьан дена и кхочуш а ду хьуна, тӀаьхьено и луьстур а ду хьуна, вай Дела ша чот еш ву хьуна. Лерамца, Аки Аьрсбин Абу-Бакар.